May sanimanong Roland Claro, kadagiti ng paniknek nga awan iti Mar Aramid a pamutbuteng, iti lugar da a Dolores Abra, iti daytoy nga al-aldaw, kasakbayan iti eleksyon. Kinunana nga natal na iti ilida. Pinasingkedan pa iti mayor, nga awan iti Maar Aramid a pamutbuteng kadagiti botante, no dumteng iti eleksyon. Inayon pa iti mayor, nga nawaya dagiti agindag iti nasa nga lugar, nga mangpili kadagiti kayatda a butusan. Upat iti agsasango iti kinaalkalde iti Dolores, ket dayto iti maibilbilang kas maysa kadagiti kaaduan a bilang, iti agbabalubal iti kinamayor iti Sibubukel a probinsya ti Abra. So far so good. No? I really don't know nung nyaman ti plan-plano damit. But as far as I'm concerned, for myself, syempre, ni programs ko, continue lata. Continue lata yung programs nga inararamit ko man ipo di 2010. Then continue sa ginggana tata. So same as before, the programs ko. Kinunapay laeng ni Mayor Shares nga di naamunuan niya met iti plano dagiti makasango na upat iti kabarbaro iti line up ti mayor para iti nakonsehal ngem oray no kasta platapormanton iti agubra. Para kanya ket plataforma ti paglalabanan, accomplishments, what have you done during your incumbency? Or di ka ti lumaban mo, what have you done? Ti nagtabtrabahuan nyo mo. Was it good? Was it bad? Before entering the arena of politics nga kunak. At the end of the day, the ultimate judge dito yung di mat lang constituents tayo eh. Mo yung maten ti tao. So damat ti mangiturong no niya ti pagsyatan tayo dito eh. Like before, syempre dara tayo pampamutang nga kunada, ng tatan, awan. Basta I am assuring the constituency, my constituents here in Dolores, nga awan ti mapasama nga pampabutang nito. Iti napalabas nga 2010 elections, may sa iti Abra kadagiti 14 hotspots iti Sibubukel a Pagilian. Ngem iti panakisarsarita ti news team, iti 503rd Brigade a nakabase iti lagangilang Abra. Nasa uda nga natal na pailaeng met iti probinsya, kumpara iti naglabas atawen. Iti daytoy nga eleksyon, ada ni Mayor J.R. Shares iti Partido a Puwersa ng Masang Pilipino. Kadwa ni ditoy iti ikit na, iti dati a deputado si Shares Luna. Numan pa'y talo iti makasango ni Mayor J.R. Shares iti kinamayor, mangnamnama daytoy nga agbalay giisuna iti bakal politika. Mani po ditoy Dolores Abra, James Castle, Core TV News.